Hamren Poultry Farm adung ihum carp and auto ahir ingtang rak kachetong. Vophong Teron arong along hithi kimi kangpupon. Dongkamukam ASDC amethang asai hem along District Committee Extended amei kangni. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Hamren Poultry Farm adung ihum carp and auto ahir ingtang rak kachetong. Kedamtang niphai pho arni Hamren rongsopi angkang poultry farm adung porphai phli ra minute phlikep ra pho malom ihum carp and auto ahir ingtang rak ajok inut areng keso. Labangso areng keso abang Chongkup arong akangbura Moniram Timung asopi Sengmir Timungpi pusi chinipon. Kephodet asami asarbura kethanpon ke Hamren hithi ban pen hithi kevangbom ahut adu kekek along menmen car abang wrong side kevangji ajoine chetongderlo pusi pachinipon. Non amat kephodet abangpi aphan Hamren Civil Hospital along se chelangponbomlang. Birta kiriponbom ahut komatsi kechokche ma pu Hamren Police atum lang charibomlang. Ya, along kaningjedunji alam kedo ke kali, seta pini bojar arni neli hem asor lapen neli sopi Budhbar bojar kedun pen neli bangka hem pen ton koyi pu alam abang chininedetlo, neli hem si do lapen neli chor lapen neli sopi Budhbar bojar kedun pen neli ta kethek kethek dun longle, neli hem asor pensi vang seta auto ene auto abang ka-olailo pu pat abang vangbom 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 ladak Soyali along amatsi hala side kepek kepek lapu auto abang amat hala car atum abang vang asap speed chelo, amat atum abang turning asap lagi hoilo Soyali la mir arum along abang pat abang ke amat atum aphan abang auto abang patongdun pilo pat neli sopi aphan abang ke la auto anching keru pensi atahang dam mek angselo. Lasi neli kachinidun anke la-anchot lalo. Auto along chethap abang ko-an? Auto along kachethap ke lake nelitum arong isi avelo, neli ong men lapen neli ong achor hala ni lapen neli sopi lo hala tang pen arloso oso ladak kachethap ke bang pho amonit dolo dak. Lapen ka-injure muchot abang ke neli sopi lo. Oh. Par abang halatum ta akri pong pini ni ka-amek dolo, ya dolo. Pen akeng kok hi piha dolo. Pen ka-injure muchot abang ke la neli sopi abangsi non injure chot lo. Nangtum arong ke? Nelitum arong ke Chongkup. Oh, okay. Ka nangli sopi amen abang ke? Neli sopi amen abang ke Semir Timungpi. Neli asarbura abang ke Moniram Timung, lapen asarpi amen abang ke Basanti Kropi. Hamren pen Daniel Terang report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Vophong Teron arong along hithi kimi kangpupon. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Vophong Teron arong along hithi kimi kangpu. Rong alom hithi kula jongsi dolote monit atum akenang aling kachonam kachoret ta joikepo. Lapen isi rong along kachingthur-i. Lasonthotsi akong achiklo niphai throksi arni Nilip Chokihola Vophong Teron arong along Bhomta arni ahithi kimi ingpuponlo. Bangso hithi kimi kangpupon lake manpeng kedoklong Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pabitra Rongpi pen ajoksi ingpuponlo. Lapen bangso hithi kimi kangpu along BJP Nilip Mandal amaiphu Bapuram Teron chunbang Rilipson Teron, Chokihola Vophong Teron arong asar Stevenson Teron lapen Nilip BJP along klemrap-et atum do-an ta chetongdunlo. Anparta Assam Rural Livelihood Mission atum pensi bangso weekly market chepahemphuponlo. Lapen bangso land donor abangke Promotion Teron pen ajoksi amethang alongle chepekponlo. Purbor arni dak Vophong Teron arong labangso weekly market ahem kangpu labangso amei itum doponlo, lasi ladak Voreng VO Village Organization alangtum kachipiduk pen ajok labangso a-market alangtum kachingki kachethan lapen rong asar lapen ladak longle ahemphu lapen kadokave kethe keding atum pen chingki chethan pensi labangso a-market chojor cholang adim biponji aphan alangtum kachingvai dolo. Pen laso ateng pen alangtum isi proposal nangkipi do, market ke dolo, lapu sitame ahem avelang halaso ahut. Lasi labangso bazar ahem, market ahem kekim ponji aphan alangtum proposal nangpilo. Lasi kehang pon dolo, application nangpilo, laso ateng pen ilitum akorte lo Bumong Siam alangli MSDP pu halaso ahut 2018-19 aningkan isi scheme do, lasi halaso scheme alongsi alangli ke member lo, alangli proposal isi nangpidunlo, lapen laso ateng pen neli labangso ahem pa-sanction pilo, lapen pini arni an ke labangso ahem mesen pen patang pilonglo. Pini ke ladak nelitum 25 nong Nilip constituency keparlo nelitum Vophong Teron arong along hithi kim ponlo. Lasi neli labangso along kechoro si pajir ponji aphan ning hang, athe non kikhi bon BJP government atum tame kachingthur an athu paphrang pon nangji mathasi nelitum arong aphan tame hithi nangkekim pi apotsi alangtum tame kero pajir ponlo. Lasi ladak sunglor pen kechoro pajir ponji itum kachinghon Bokajan LA itum kachinghon MLA sir Doctor Numal Momin alangtum tame kero pajir ponlo, labangso chetai pen alangli labangso ahem nangkekim pi nelitum theklong pusi kero pajir ponlo lapen halason ako kechoro pajir pon chula itum kachinghon local MAC Rongpi sir, lapen apar tame ladak alang pen kemrapet BJP along workers atum aphan tame, lasi alangtum nelitum aphan tame kachinghon kepaklang thek pusi kero pajir ponlo. Lasi labangso ahem kekim kepatang long peme lapen pini ke labangso hithi kangpu thu arni lo, lasi neli labangso achetai pen chunri thulo, Nilip along kedo arong tin atum tame labangso ahithi kepathirji aphan ko-or nangkepidunji lapen bidi sore nangkepidunji lapen bepar beha kechoklem atum aphan jakong kepidunji, ho-or kepidunji aphan arui tin Hukurbar arni nanglitum hithi nanghumri dun tha pusi labangso achetai pen chunri ponlo. Karbi Anglong Chokihola pen Nilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon ik tha. Dongkamukam ASDC amethang asai hem along District Committee Extended amei kangni. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi angkang arlo along ASDC rat chari asong atum amethang asai hem along District Committee Extended amei kangni kapamon pon. Laso kepatirpi pon atum lake West Karbi Anglong District Committee amaiphu Mensing Terang, konchungbang Paul Ingti atum si chepahemphu pon. Chopha pangjang pon alohi sarpo aman peng pen chetongdun abarim EM Ramsing Ronghang, Central Committee pen chetongdun Sarsing Engleng, anparta Khorsing Kro lapen Harsing Teron atum ta chetongdun. Ilitum akhei, ilitum alongri along ason ason akesung nangkeklangthu, laso aphuthak pini itum dak chingvai pon. Jasemet Mission Vasundhara pu amen pen, airport nangkebiji pu amen pen, mega solar project nangkebiji pu amen pen, construction of railway line from Jagiroad to Lumding via Dongkamukam pu heihui a-scheme amen pen, Karbi Anglong along pen amatsi Karbi akhei aphan kephlungji, ka-evictionji, lahai program si non BJP a-party atum ahin pen klem ponbomlo. Lapen lahaihui a-schemes pen ajok, lahaihui a-mission pen ajok, BJP a-party atum KAAC ajakong kapajut akam ta klembomlo. Adunthu nelitum kipuji abang lahenlo, je UCC van pen jasemet khei barim atum ajutang alam aki apindeng sumpot, lahai kapanahokdetji akam ta BJP a-party atum non klem ponbomlo. Laso aphuthak ta ilitum ahin pen khamkhe ponnangji. Lapen kethom, pini ilitum ketheklong abang jasemet income tax certificate amen pen ilitum a-osomar atum penang laso income tax certificate ka-ulai nangji along akesung atum chetong nanglo. Lapen ke caste certificate kelong nangji aron sitame ason ason akimi aron kevanbom ajok ilitum alo charli osomar atum penang pini kesung phonanglo. Lapen ako ilitum puthot pini chingvai ponlo give and take amen pen Karbi Anglong alongle Meghalaya aphan kahodaiji pu Assam sorkar atum keklembom abidi langno nang ta ingtontelang. Lasi laso give and take aphuthak nelitum ahin pen kachesong ason ason asai kedeng ponji aphan nelitum kachesik pon do. Lasi halaso kachesong along Karbi Anglong arat do-an sitame song do-an atum ta song amen chipu pera longri lapen khei labangso kacheraikom kachesong along cherap chetu rapet thekji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Ansose kapangtang ponthuji aphan lapen ansose kachesong kapangtang ponthuji aphan non kevangji August achiklo 26, 27 West Karbi Anglong District Committee Conference kedoji aphan nelitum pini chingvai ponlo. Laso kapachunji aphan do-an ASDC akorte ingjir halaso arni nini apharman nangkechetongdunpetji aphansi nelitum District Committee ahin pen choningri ponlo. Adim lake Hamren. Karbi Anglong Dongkamukam pen Promes Terang, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.